zos. Nyob zoo nkauj Hmoob Nplog, ua li cas koj yuav mus zoo nkauj ua luaj li, koj ob lub mis yuav luj tag npaum li hab os? Ntsej muag, ua li cas es koj nyav nyuag pum hluas nkauj xwb ua cas koj txawm siv has tsis tau lus li lawm na? Saib mas, koj tsis muaj qhov muag los saib niag ob lub mis na luj npaum li hov na, koj tsis nyam hab los? Koj tus qub laub ntawm koj mas. Txawm siab tag nrho li os, hnub no tuaj los no mas tus tsis thiab tus xav sij hawm lub sij hawm zoo no mas yus xav kom muaj ib tug los nrog yus nyob ua ke no, thiab sib aim thiab sib deev ntawm no kom zoo zoo tas tso mam li ob leeg mus ua ke, thiaj li kaj siab thiab thiaj li zoo siab mus tsev. Tsis tas li ntawd los peb cov poj niam na yom, txhua txhua tus yeej nyiam txoj kev zoo li no, tsis hais kuv los yog hais lwm tus, leej twg los yeej nyiam li no tag nrho na. Kuv yuav hais txog phab ib zus tuaj mus yog thaum tus txiv neej nrog yus pw na, nws muab txoj kev hlub rau yus, nws muab tej tug mas muab rau yus tab tom nyuam qhuav zoo siab me me xwb, ho tej tug mas nws twb muab tsis tau rau yus zoo siab twb tsum lawm, li ntawd mas tsis tau zoo poj niam siab kiag li na. Tus me niam laus, yog koj xav kom zoo hlo koj lub siab mas yuav tsum yog tus qhia dub xwb na. Koj paub na, kuv tau txog rau lub teb chaws Amelikas, kuv yeej tsis txiag ib tug Hmoob li lawm, kuv txiag qhia dub nkaus xwb ho. Koj puas paub hais tias kuv lub qhov pim twb coj mus ntxiv peb plaub zaug lawm na, qhia dub muab ua nws tawg tag li lawm ho. Kuv lub tsev me nyuam ces twb tau muab hlais tawm kiag lawm na, koj yuav tsum paub li ntawd na. Yog tias koj xav kom zoo hlo lub siab ces kawg nkaus tus qhia dub xwb na. Thiab poj niam txhua tus mas nws xav kom tus txiv neej nws yuav tsum hlub yus kom ntev ntev li ntawd na yom, thiab thiaj li zoo rau yus siab thiab kev ua niam txiv nyob. Thiab tsis hais ua nkauj ua nraug los yeej yuav tsum tau muaj qhov kev sib aim los yog hais tias sib deev ntawd thiaj li zoo siab, thiab thiaj li yuav tsum zoo nyob rau yus. Tsis tas li ntawd los cov Hmoob Meskas txhua txhua tus na, ua cas nws pheej tsis kam los aim cov nkauj Hmoob Nplog na yom? Qhov kws peb cov Hmoob Meskas tsis xav los aim mej cov Hmoob Nplog los twb vim yog mej kaus peb cov nyaj tau dlhau hwv lawm. Tsis tas li ntawd los mej cov nam ntxhais Hmoob Nplog lub paum mob mob kas cees na, yuav aim ib teg los yuav tau them ib pob nyaj. Mej cov nom pim mas muaj nqe dlhau hwv lawm, peb thiaj li tsis xav lug aim na. Tsis tas li ntawd mej cov ntxhais Hmoob Nplog mej sib aim heev dlhau lawm, koj has tas koj tuaj aim thaum kws muaj 12 13 xyoo tuaj lawm. Tam sim no koj laug tag npaum li ko, tshuav qhov paum khoob lug dlhau lawm tus me hluas nkauj. Tab sis mas txawm zoo li cas los xij kuv lam siv ib teg los mas. Kuv yuav lug na, kuv yuav lug muab koj aim lawm. Nws pheej ntshai ua luaj li, tsis tau ntshai los peb cov nkauj Hmoob Nplog paum los kuj loj thiab. Hluas nkauj, paum loj no lub qhov puas loj mas? Peb li peb nyam cov kws paum loj paum o tab sis lub qhov me me aim na, es koj lub paum loj koj lub qhov puas loj mas? Thiab mis los kuj loj thiab. Yog kws koj lub mis mas loj tag tag na, koj lub mis mas haib kawg nkaus na, tab sis mas tsis tau pum koj lub paum na, koj lub paum puas haib npaum koj ob lub mis na?